Napa ca'na sè èkapolong orèng nèka? Mon apolong bân rèng juwâl mènnya', makè ta' mellè, ro'om. La bukka', oddhiyaghi sabâ', bukka', oddhiyaghi sabâ' nèka. Ro'om. Apolong bân rèng bâr-obbhârân, makè lo' taobbhâr, ameng. Èngghi. Toju' apolong bân malèng, makè ta' ètangkep polisi, ècurigaè. Toju' apolong bân kèyaè, makè ta' èberri' berkat, èangka'è gheddhâng, èangka'è anggur, èangka'è apel. Kèyaè ghi' ta' nyambu', sè noro' abi' tello'. Èngghi, kan? Kaulâ toman ètelpon sareng Nyai Hajah Hayyina. Onèng Nyai Hajah Hayyina Lumajang, penceramah rowa, Bu'. Dhi-bâri' sè viral è Facebook, sè pidato dâ' iyâ rowa. "Ibu-ibu, sampèyan mon ngandung, mon lahèrra terro ghâmpanga, mano'eng lakèna cabbhur ka lem gellas." Sè kowaro. Èngghi kan, kan viral dhi-bâri' Facebook ghi. Nah, kassa, Nyai Hajah Hayyina kassa, toman nelpon ka kaulâ. "Kèyaè, dân kaulâ terro entara ka compo' sampèyan." "Oh, sakalangkong, Nyi. Jhâ' kaulâ ngonjhâng belum tentu bisa." Wah, entara dhibi'. Èngghi kaulâ kèng ghi' entara ka Mekkasân, palèmana ambuwâ. Adhu, polana katamoyna Nyai Hajah Hayyina ghâjâ' èrowa sa'-massa bi' kaulâ è roma, èrowa yap-siyapa. Sè man-nyaman rowa pakalowar kabbhi. Polana Nyai Hajah Hayyina sè ka compo'a. Saamponna dâpa' ka compo' Nyai Hajah Hayyina, nyaèna ta' adhâ'âr sè noro' dâ' karèn pa-apa sakalè. Nèka sè èkoca' man jalas janas. Orèng nèka mon apolong bhâkal èpapolong, hadirin. Mangkana mon lakè' makè la omor 50 taon ghi' lo' asonnat, wajib sonnat ghâllu. Nah, dhâddhi makè la omor 50 mon ghi' ta' asonnat, mon lakè' wajib asonnat, wajib akhitan. Ompama binè', kèng mon binè' langkong saè noro' pendapat sè ta' wajib. Mon la omor 40 ghi' lo' asonnat, dinah jhâ' ghi' asonnat. Karna mon èghibâ ka dokter, tako' dokterra sè kalènger. Dhâddhi, wah, iko. Akhèrra cara menyebarkan agama, wali-walina Allah nèka cem-macem. Bâdâ kalabân cara ngabin ana' rajâ. Mon la ana' rajâ èkabin kan tinggal dântè' mattowana matè rèya. Èngghi kan? Mangkana makè sampèyan bâdâ, mon terro soghiyâ tapè terro ta' alakowa, ghâmpang. Nyarè rèng binè' sè rèng towana soghi, kèng rèng towana para' matèya. Nèka èkabin Sennèn, mattowana Kemmès matè, la soghi sampèyan. La Wali Songo demikian, ada yang menikahi anak raja. Ada Sunan Kalijaga, Sunan Kalijaga ka'dinto justru dengan tembang-tembangnya wayang kulit. Sè sampè' mangkèn sareng para qasaid nèka sering dibawakan. Sloka, sloka, sloka bathok, bathok è ola ilo, siro menyanu solo, lè ollè payung woto. Nèka aslina ca'èpon ulama bânnè bhâsa Jhâbâ, tapè bhâsa Arab. Sloka, sloka, sloka bathok, ay usluk fid dunya sulukal batni. Bathok è ola ilo, fa batnuhu la ilaha illallah. Siro menyanu solo, ay siru fatahsulu. Lè ollè payung woto, lillahi fatamutu. Dhâddhi, bhâsa Arab èjhâbâ'aghi bi' orèng budhâ pas èkalagu. Bathok è ola ilo, secara tanpa sadar orèng Jhâbâ ngoca' la ilaha illallah. Padâ makè Madhurâ nèka. Lagu Olè Olang ka sè bânnè ca' Madhurâ. Olè olang paraona alajârâ, olè olang alajârâ ka Madhurâ. Nèka bânnè ca' Madhurâ, nèka ca' Arab. Saya adhâbu, Syekh Habib, Kè Habib Sumenep nèka sè adhâbu. Olè olang, ollèna soro olang. Nah, kana' ngajhi madrasah èajhâri. Dâpa' ka roma, bi' rèng towana kodhu pandu onto' è roma pagghun ngajhi. È sakola'an èajhâri Qur'an, è roma Qur'anna kodhu bâca. Madrasah èajhâri kètab, è roma kodhu kètab, Pa'. Karna makè è sakola'an èajhâri kètab, mon è roma HP ta' ambu sakalè ghemmet, ta' kèra bâdâ karèna. Bhender? Makè è langghâr èajhâri Qur'an, kèng mon ka roma TV ta' matè sakalè, ta' kèra bâdâ lè-ollèna. Mangkana cè' orèng lambâ', ollè olang, ollèna soro olang. Paraona alajârâ, farohuna alajârâ. Farohuna, kebahagiaan kita, kesuksesan kita, alajârâ, tergantung upaya, tergantung usaha yang dilakukan. Ollè olang alajârâ ka Madhurâ, alajârâ ka Madhurâ, sebagaimana mutiara di dalam laut, dia mahal, dia berharga, tapi tak semua orang akan mendapatkannya, kecuali orang-orang yang mau berusaha dan bekerja keras menyelami dalamnya lautan yang luas. Penthil jhâ' jhâbârâ na'-kana' kènè'. Coko penthil ayu thil, thila thilo ayu lu, lupis mambu ayu bu, buka tènong ayu nong, nongko sabrang ayu brang, berangkat ngajhi ayu ji, jimat roco, coko penthil ola. Rèng budhâ ahèrra alaghuna kakabbhi makè ta' Islam, Ka'. Ghu ta' Islam kabbhi ghârâ-ghârâ laghuna Wali Songo, jâ. Jhâ' la ilaha illallah. Ahèrra sampè' dâpa' ka Madhurâ, rèng Madhurâ alagu kèya. Berhubung rèng Madhurâ ca' Jhâbâ ta' tao, èobâ ka bhâsa Gheddughân. Tèkos juling ayu ling, lèngghâr olar ayu lar, lar bârâsso ayu so. Arè sè ngoca' rè, arè, arè, arè. Ella sellem ghi' ka tasè' bhâi rè, arè. Arè sè ngoca' ghi' buru kan? Bherri' mik, bherri' mik. Ngoca' apa ghi' buru, ro? Kemma mik, matè mik arè. Teggu' mik, ngoca' apa ghi' buru? Ngoca' bhunten dâ' remma, jhâ' ngoca'. Enten sampèyan ngoca' ghi' buru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, malem samangkèn ka'dinto ada tiga rangkaian acara yang digabung menjadi satu. Manabi bhâsa ngetrenna three in one. Tello' èpapolong dhâddhi sèttong. Sè partama èngghi ka'dinto walimatul khitan. Sè nomer duwâ' walimatul aqiqah. Sè nomer tello' walimatul haj. Walimah ka'dinto artèna pesta, otabâ anga-bhunga abâdâ'aghi acara. Sè tello' ka'dinto nonjhu'aghi karna shahibul hajah wa shahibud da'wah kèngèng nè'mat dâri Allah. Sè partama, èparèngè pottra. Bân pottrana sè èparèngè ka'dinto bisa èsasowaiyaghi kalabân parèntana aghâma. Ponapa parèntana aghâma? Terbukti mangkèn bâdâ sè èkhitan, bâdâ sè èaqiqain. Khitan nèka sonnat bhâsa Madhurâ, bânnè sonnat ca' Arab. Khitan nèka mowang konco'na gendhi rowa. Èngghi. Khitan ka'dinto hokomma wajib. Rèng lakè' wajib, rèng binè' wajib. Dhâddhi asonnat ka'dinto, akhitan ka'dinto wajib. Rèng lakè' wajib èkhitan, rèng binè' jhughân wajib. Cuman manabi untuk rèng lakè', semua ulama ittifaq, sepakat, wajib sampè' bilâ'â saos. Manabi orèng binè', ulama bâdâ sè adhâbuwâghi wajib, Bâdâ sè adhâbuwâghi disunnahkan khitan. Kèng mon rèng lakè' adâ' sè ngoca'aghi sonnat, tapè wajib khitan nèka. Artèna mon bâdâ rèng lakè' maso' Islam omor 40, wajib ketthok ghâllu. Apa-napa sabâb? Karna mon rèng lakè' nèka ta' asonnat, bhâjângnga bisa ta' essa. Karna ngèbâ bhârâng najjhis. Èkennengngè parkara najjhis. Dhâddhi ketika asennè ka'dinto bisa saja ta' bersè neng-enneng è tempat sè ta' èbuwâng. Manabi binè' bhunten ta' berkaitan kalabân ka'dinto. Mangkana mon lakè' makè la omor 50 taon ghi' la asonnat, wajib sonnat ghâllu. Nabi Ibrahim ka'dinto asonnat omor 80 taon. "Awwalu man ikhtatana Ibrahimu bil qudum." Orèng sè partama kalè asonnat ka'dinto Nabi Ibrahim bil qudum, è sèttong tempat, è sèttong dhaèra sè anyama Qudum. Bâdâ sè adhâbu Qudum nèka kapak. Dhâddhi makè la omor 50, mon ghi' ta' asonnat, mon lakè', wajib asonnat, wajib akhitan. Ompama binè', kèng mon binè' langkong saè noro' pendapat sè ta' wajib. Mon la omor 40 ghi' la asonnat, dinah jhâ' ghi' asonnat. Karna mon èghibâ ka dokter, tako' dokterra sè kalènger. Dhâddhi, wah, iko. Allahumma sholli ala Muhammad. La khitan sonnat bân hajji ka'dinto ada kaitan dengan satu nabi yang bernama Ibrahim. Nabi Ibrahim. Hadirin, kaulâ bân ajunan nabbhina ka'dinto Nabi Muhammad. Tapè makè kaulâ bân sampèyan ka'dinto nabbhina Kanjeng Nabi Muhammad, kaulâ bân ajunan saarè samalem nyebbhut asma Nabi Ibrahim ka'dinto ta' korang dhâri sangang kalè. Padahal bânnè nabbhina kaulâ bân ajunan, kok bisa? Ada sebuah yang istimewa dari Nabi Ibrahim. Mangkana ajunan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina." Nah, kor la apal makè Ibrahim tolo, apal. Tèmbhâng ta' apal sakalè. Lah, kenapa kok dibaca Nabi Ibrahim? Hadirin, sè partama, sonnat khitan itu syariatnya Nabi Ibrahim sè èparèngaghi dâ' ka Nabi Muhammad bân ommaddhâ. Sebelum Nabi Ibrahim ka'dinto adâ' rèng asonnat, kecuali nabbhi bân rasul, karna nabbhi bân rasul ka'dinto wulida makhtunan. Setiap nabbhi bân rasul èlahèrraghi dâlem kabâdâ'ân asonnat. Selain ka'dinto, pertama kali yang sunat itu adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Akhèrra, èbâghi syariatta Nabi Ibrahim dâ' ka ommat Nabi Muhammad, mangkana syariat kaulâ bân ajunan ka'dinto salah satunya adalah syar'un min qablina, syariat-syariat nabbhi sebelumma Nabi Muhammad. Ponapa contona? Khitan nèka, sonnat nèka. Èghibâ bi' Wali Songo dâ' ka Jhâbâ. Lambâ' Jhâbâ nèka adâ' rèng sonnat. Karna rèng Jhâbâ nèka lambâ' rata-rata bânnè aghâma Islam, tapè aghâmana Buddha, Buddha. Mangkana lambâ' nèka rèng Jhâbâ bânnè Allahu Akbar, tapè Ong Sang Hyang Widi Wasudaya. Oke. Akhirnya datang wali Allah yang bernama Wali, sebarraghi aghâma Islam, hadirin, sebarraghi aghâma Islam. Carana cem-macem. Mon pas bâdâ pidatowan sanèka, buru jhâ' rèng aghâma Buddha èpidatowè. Akhèrra cara menyebarkan aghâma, wali-walina Allah nèka cem-macem. Bâdâ kalabân cara ngabin ana' rajâ. Mon la ana' rajâ èkabin kan tinggal dântè' mattowana matè rèya. Èngghi kan? Mangkana makè sampèyan padâ, mon terro soghiyâ tapè terro ta' alakowa, ghâmpang. Nyarè rèng binè' sè rèng towana soghi, kèng rèng towana para' matèya. Nèka èkabin Sennèn, mattowana Kemmès matè, la soghi sampèyan. La Wali Songo demikian, ada yang menikahi anak raja. Ada Sunan Kalijaga, Sunan Kalijaga ka'dinto justru dengan tembang-tembangnya wayang kulit. Sè sampè' mangkèn sareng para qasaid nèka sering dibawakan. Seloko, seloko, seloko bathok, batho'è ola ilo, siro menyanu solo, lè ollè payung woto. Nèka aslina ca'èpon ulama bânnè bhâsa Jhâbâ, tapè bhâsa Arab. Seloko, seloko, seloko bathok, ay usluk fid dunya sulukal batni. Batho'è ola ilo, fa batnuhu la ilaha illallah. Siro menyanu solo, ay siru fatahsulu. Lè ollè payung woto, lillahi fatamutu. Dhâddhi, bhâsa Arab èjhâbâ'aghi bi' orèng budhâ pas èkalagu. Batho'è ola ilo, secara tanpa sadar orèng Jhâbâ ngoca' la ilaha illallah. Nèka bhâsa Arab. Kèng èjhâbâ'aghi. Padâ makè Madhurâ nèka. Ada satu ulama namanya Syekh Habib, Kè Habib Sumenep, ghi. Insyaallah bânnya' sè onèng, ghi. Kè Habib, Kè Habib pernah adhâbu, lagu Olè Olang kassa bânnè ca' Madhurâ. Olè olang paraona alajârâ, olè olang alajârâ ka Madhurâ. Nèka bânnè ca' Madhurâ, nèka ca' Arab. Saya adhâbu, Syekh Habib, Kè Habib Sumenep nèka sè adhâbu. Olè olang, ollèna soro olang. Nah, kana' ngajhi madrasah èajhâri. Dâpa' ka roma, bi' rèng towana kodhu pandu onto' è roma pagghun ngajhi. È sakola'an èajhâri Qur'an, è roma Qur'anna kodhu bâca. Madrasah èajhâri kètab, è roma kodhu kètab, Pa'. Karna makè è sakola'an èajhâri kètab, mon è roma HP ta' ambu sakalè ghemmet, ta' kèra bâdâ karèna. Bhender. Makè è langghâr èajhâri Qur'an, kèng mon ka roma TV ta' matè sakalè, ta' kèra bâdâ lè-ollèna. Mangkana cè' mon rèng lambâ', olè olang, ollèna soro olang. Paraona alajârâ, farohuna alajârâ. Farohuna kebahagiaan kita, kesuksesan kita, alajârâ, tergantung upaya, tergantung usaha yang dilakukan. Olè olang alajârâ ka Madhurâ, alajârâ kama dzurra, sebagaimana mutiara di dalam laut, dia mahal, dia berharga, tapi tak semua orang akan mendapatkannya, kecuali orang-orang yang mau berusaha dan bekerja keras menyelami dalamnya lautan yang luas. Mangkana, Pak, èlaguwaghi. Bi' kaulâ bân sampèyan nyabu ca' Madhurâ. Aslina, farohuna alajârâ kama dzurra. Paraona alajârâ kama dzurra. Jelas, jelas. Sama dengan Sunan Kalijogo yang tadi. Fabatnuhu, batho'è ola ilo. Fabatnuhu la ilaha illallah. Disambung sareng Sunan Derajat, ola ilo kèya Sunan Derajat. Coko pentil, coko pentil, ayu til, tila tilo, ayu lu, lupis mambu, ayu bu, buka tenong, ayu nong, nongko saprang, ayu prang, prangkat ngaji, ayu ci, cimat roco, coko pentil, ola ilo, ola ilo polè. Akhèrra rèng budhâ, polana lebur ka laguna, èapallaghi lagu Ola Ilo jiyâ. Sambi ngemban ana'na, "Patho'è ola ilo." Sèttonga. Coko pentil. Ca' ghellâ' bânnè pentil ca' dinna' rèya. Padâ duwâ' jiyâ. Pentil ca' jâ, bâri' na'-kana' kènè'. Coko pentil ayu til, tila tilo ayu lu, lupis mambu ayu bu, buka tenong ayu nong, nongko saprang ayu prang, prangkat ngaji ayu ci, cimat roco, coko pentil ola. Rèng budhâ akhèrra alagu nèka kabbhi makè ta' Islam, Ka'. Ghu ta' Islam kabbhi ghârâ-ghârâ laguna Wali Songo jâ. Jâ' la ilaha illallah. Akhèrra sampè' dâpa' ka Madhurâ, rèng Madhurâ alagu kèya. Berhubung rèng Madhurâ ca' Jhâbâ ta' tao, èobâ ka bhâsa Gheddughân. Tèkos julèng ayu lèng, lèngker olar ayu lar, lar bârâsso ayu so. Arè sè ngoca' rè, arè, arè, arè. Ella sellem ghi' ka tasè' bhâi, rè, arè. Arè sè ngoca' ghi' buru, kan? Bherri' mik, bherri' mik. Ngoca' apa ghi' buru, ro? Kemma mik, matè mik, arè. Teggu' mik, ngoca' apa ghi' buru? Ngoca' bhunten dâ' remma, jhâ' ngoca'. Enten sampèyan ngoca' ghi' buru. Hah? Sè potè. Adhiyâ. Ta' nèng antem towan roma arèya. Ta' èterraghi marèna ko'. Èsellemmaghi ka tasè' mon arèya. Mon arèya bebas maghi dhâbu apa lo, Bab. Kèng mon sampèyan jhâ' cem-macem. Soro molè marèna. Mon arèya tako' ta' èater ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèrra, hadirin, orèng bhuḍḍhâ Jhâbâ nèka mon èpidatowè ta' ghellem. Ketika èajhâghi lagu sanèka ghu ta' hadir kabbhi, hadirin. Akhèrra, bi' Sunan Kalijogo wayang kulit èlaguwi. Wayang lagu, wayang lagu. Akhèrra orèng entar kabbhi. Orèng padâ lebur, padâ entar. Lanjut torè Sunan Kalijaga. Èngghi torè èlanjut, sè penting maca syahadatain. Torè la sakatèn, sakatèn èbâca'è kowa. Sakatèn sampè' mangkèn Jhâbâ nèka syahadatain nèka ta' onèng, macana sakatèn. Karna lambâ' Wali Songo adhâbu syahadatain, bi' rèng Jhâbâ, yâ sakatèn la sakatèn. Akhèr sampè' mangkèn pagghun dhâddhi sakatèn. Maca, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Samponna marè maca, èlanjut polè sareng Sunan Kalijaga. Akhèrra pas menyebar, hadirin. Mangkana, ulama-ulama mangkèn menyatakan Islam Nusantara, kan? Dâ' remma. Karna Islam sè èmaso'aghi nèka bânnè kalabân ngangghuy cara kerras, tapè èsosoyaghi kalabân kamaona masyarakat. Padâ sampè' mangkèn, hadirin. Dhân ghulâ kandhâ'â Bhângkalan, Sampang, Mekkasèn, Sumenep, bâgiyân kassa'. Mon Gili Genting ghulâ ta' onèng tako' èambâ' molèna ghi. Bhângkalan. Bhângkalan nèka taon 2000 ka budi, Ka'. Ghu ta' osom orkes. Bhângkalan. Osom orkes kabbhi. Akhèrra bi' kèyaè ka'dinto pas èparèngè ceramah, mon ceramah kassa' pas èkabâlâ. Torè jhâ' nangghâ orkes, karna orkes nèka hokomma haram. Alhamdulillah, jhân rammè. Jhân bânnya' sè nangghâ orkes. Padâ remma'a mangkana. Jhâ' rèng pèssè ngangghuy pèssèna dhibi', èsabâ' è romana dhibi'. Tama' rèpot. Dâ' remma ca'na ulama nèka carana ma'lè masyarakat ambu nangghâ orkes. Akhirnya ètoro' dâri Bhângkalan diadakanlah musik tandingan, hadirin. Èbâdâ'aghi sholawat, èbâdâ'aghi tawajjuhan, ètabbhuwin sè tojjhuwânna untuk mengikis orkes ka'dinto. Akhèrra masyarakat tertarik ghu ta' pas madâteng nèka masyarakat. Hadra'an, Habsyian sè ètabbhuwi. Arapa ma' ngonjhâng nèka? Modâ. Jhâ' orkes 80, tabbhuwân nèka 8 juta bân terro pa'. Èngghi. Ètoro' dâri Bhângkalan. Bu. Allah, Allah. Ma lana maulan siwallah. Kullama nadaitu yahu, qala ya abdi ana Allah. Bhângkalan. Sumenep makeluar dengan Banjarinya yang khas. Èman nongkorèng sè cerrè' dâlem akhèrat rè' mong kèrè'. Allah adhâbu dâ' Kanjeng Nabi, orèng Islam wajib ngajhi. Aghâma Allah nyara tèngghiyaghi. Odi' sakalèyan jhâ' parogi. Sampang, kalowar mattumbu. Wa qafful Mustafa kal wardi nadi. Nah, kan apal tekka' allo-allo naddo' bisa. Akhèrra sampè' mangkèn, molaè dâri Bhângkalan sampè' Sumenep, alhamdulillah, nè, hadra'an sè tabbhuwân nga' nèka nè, mangkèn memasyarakatkan sholawat dan mensholawatkan masyarakat, sampè' mangkèn sholawat èman ka'dimman. Insyaallah ka'dinto tandhâ, ka'dinto merupakan buktè bahwa kaulâ bân ajunan bi' Allah èparèngè hidayah partolongan, èpabhâghusâ, mandhâr ta' èobâ'â polè. Amin. Lambâ' sakalè bhâghus, mon lambâ' sakalè, Ka', jhâ' rèng tadâ'. Lambâ' sakalè kan ettip karo, ta' ènggi, Ka'? Ettip, ettip kan, ènggi? Ettip lambâ'. Samro bur-leburna dinna' lambâ'. Ènggi? Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela, sawah ditanami gedung dan gudang, pohon ditebang jadi pemukiman, langit suram, udara panas akibat Ènggi lambâ' kan? Iyâ lambâ' nèka mon mangkèn adâ', jhâ' lambâ' makè lagu dangdut lebur lambâ'. Jhâ' lambâ' makè dangdut sè èkakandhâ akhèrat. Hancur lebur tulangnya, serta hangus tubuhnya, badan dihimpit bumi dan dibakar api. Tidak laila. Ahmadi sè lakè' akandhâ sowarghâ bân naraka. Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu. Aghellâ' polana berbulu rèya. Surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Sè lakè' makè lagu cinta lebur mon sopan kona, Ka'. Memang senyum kuberikan kepada semua orang, namun cinta dan kasihku hanya untukmu seorang, hanya untukmu seorang. Ting, ting, ting. Berulang-ulang kali. Sènga' ghâgghâr ka bener. Ènggi kan, ghi' somanna tip lambâ', Ka'. Kapan sèttong lagu terro èodi'na polè, pamaso' ghâlem sarong, pas yendru dâ' iyâ, ro. Ènggi lambâ', kan? Ènggi. Ngangghuy aki. Ngangghuy baterè. Lebur kapan akina ta' kowat setrumma, kapan baterèna tadâ' setrumma, aobâ monyèna. Yang kuharap tiada mungkin kembali. Ta' kowat akina. Hujan turun tergugah. Arè soro molè kadâ' nèka. Nah, molè kaduwâ bhender la. Panitia, aterraghi nè panitia, molè. La, molè, la. La. Dhâddhi, mangkèn alhamdulillah, la molaè saè. Mangkèn nèman ka'dimman sholawat pon. Orkes è Madhurâ bisa ènyata'aghi tadâ' ampon. La ghus-bhâghus kabbhi, karè pangajiyân kabbhi. Samoghâ bi' Allah èpaterros nèka. Karna sampè' dhâbuna kèyaè ghellâ', gheddughân nèka termasuk pangajiyân palèng bânnya', ngghi. Amin, Allahumma. Mandhâr bi' Allah èpaistiqoma'a. Mandhâr bi' Allah èpapagghuna. Amin. La satengnga jam la. Tello' kita èbahas sakalè. Pon, terros, ghi. Dhâddhi, hadirin, yang membawa itu ke Jawa namanya Maulana Malik Ibrahim. Samangkèn bâdâ Gresik, diteruskan oleh santrinya yang bernama Raden Rahmatullah. Sè Raden Rahmatullah nèka akhirnya ngampèl di Jalan Sasak, Surabaya. Ngampèl. Ngampèl nèka ca'na rèng kanto adhuko, alènteng, ngallè tempat dâ' ka tempat anyar. Nèka nyamana bhâsa Jhâbâna ngampèl. Akhèrra Raden Rahmatullah terkenal kalabân sebutan Sunan Ngampèl. Yang sampai sekarang disebut dengan Ampèl. Raden Rahmatullah nèka andi' santrè duwâ'. Wali kabbhi. Sèttong, Mbah Soleh. Sèttongnga polè, Mbah Son Haji. Sampèyan mon kebetulan ka Ampel, èntarè kabbhi nèka. Sampèyan kan ombâr dâri tèmor, kassa. Masjid, nèka masjid, sampèyan ombâr dâri tèmor, ka lao', ka bârâ', budina masjid nèka makamma Sunan Ampel. Makamma Mbah Soleh ada di bundajanya masjid. Bâdâ kanto bundajana. Dhâddhi sampèyan mon maso' ka bârâ', jhâ' ka lao', ka dâjâ. È du-paddhu dâjâna masjid nèka bâdâ kobhurân èkorong paghâr stainless potè, kobhurrâ sanga' è dâlem. Kobhurân sanga' nèka ding rèng kasorang. Nyamana Mbah Soleh. Mbah Soleh nèka terkenal gara-gara odi' sangang kalè, matè sangang kalè. Nèka tokang sapona Masjid Ampel. Matè ollè 5 taon, Masjid Ampel kotor, tadâ' sè nyapoè. Jâgâ polè asapowan. Odi' 2 taon ghi' nèka. Marè 2 taon, matè polè, kobhurraghi ding kobhurân sè laju. Masjid kotor, jâgâ polè, sapowan polè. Sampè' sangang kalè, kèng ghulâ lo' ghetton. Mbah Soleh nèka waliyullah, ghuruna Raden Rahmatullah Sunan Ampel wali. Sala wali dhibi' ghi' santrèna orèng wali. Dhâddhi bâk semmo pantes makè matè ghâbây in-maènan. Kèng mon Soleh gheddughân. Sapora. Mon pas matè Sennèn Kemmès ètemmowa ghâlâjâr. Bânnè wali jhârângkongnga jhuwa. Sapa sè mon nyembè' takèpè' gitu? Mangkana sampèyan mon tempona ka Ampel, sanè mèsan dâpa', jhâ' karo entar ka ghuruna, santrèna sè andi' keistimewaan nèka èntarè. Dhâddhi mon sampèyan ngèbâ rombongan, Ka', dâri tèmor ka bârâ', pas rombongan ka lao' ka bârâ', rombongan ka lao' kabbhi, sampèyan ka dâjâ kadhibi'. Insyaallah cècèr molèna sampèyan. Kanto nèka nyamana sèra, kanto nèka nyamana Mbah Soleh. Du-paddhu bârâ' lao', kanto nèka kan Sunan Ampel kanto. Du-paddhu bârâ' lao' nèka bâdâ kobhurân, nèka bâdâ bâcaan Mbah Bolong. Nèka nyamana Syekh Son Haji. Nèka sè ngokor Masjid Ampel nèka loros dâ' ka Mekkah Baitullah. Mangkana Sunan Ampel nèka pas ngolok Kè Son Haji nè, "Ya Son Haji, ta'al ijlis ilayya isma' kalam." Karena kan di Arab, Ka', mangkana ca' Arab dhimèn. Jhâ' sakènga ngangghuy bahasa gheddughân sanèka. "Ya Son Haji, come here, sit down, please in here." Se pampenno. Makanya gu cè' bugheng engko' dâ' ro. Lo' parcajâ mon ghulâ ca' Inggris. Polana ghulâ nèka mowana orèng Messer, dhâddhi. Lo' tomanè terkop rèng ghântheng sampèyan. Son Haji, ya dâ' na' cong kèdingngaghi tang kandhâ. Satèya orèng Sasak, orèng Ngampel rèya satèya la bânnya' aobâ, la bânnya' bhâghus, Cong. Lambâ' sè ngerrap sapè la ambu, satèya karo nyabung ajâm. Iyâ kan lajân kènè', Ka'. Lambâ' sè nyabung ajâm satèya la ambu, coma ngaddu ghânta'. Iyâ kan lajân kènè' rèya. Lumayan. Satèya Masjid Ampel rè roba, parajâ'ân, paghânthengngan. Engko' terro paimaman è bun bârâ' jiyâ loros dâ' ka Baitullah sè bâdâ è Mekka. Raden Son Haji, santrèna Sunan Ampel èpakon sanèka nèka, langsung pas ngala' krèwèng. Bhâsa Jhâbâna krèwèng, manabi bhâsa gheddughân ca'na rèng kona nèka kabingkar. Sabâsana cobik, kabingkar. Sabâsana ghentèng, ca'na rèng kona kabingkar. Sabâsana kalemmo', kalemmo' bhâsa, polo' bhâsa. Nèka nyamana kabingkar. Makè apolong tabing mon pegghel la tokar. Kan sanèka mon Madhurâ. Madhurâ kan la, Madhurâ nè mon nyama-nyamaè kan bâdâ ma'nana, Ka'? Èngghi kan? Kala ènyamaè bhuju' ta' kèng polana ghi' ta' sobbhu la toju', ro. Bhender? Kala ènyamaè bellija ta' pon marè èbelli èpajhâjhâ. Ènyamaè landhu' akellan semmo nondhu'. Kala ènyamaè jhârângkong kadhâng ajhârângghâ' kadhâng ajhârukong. Kala ènyamaè manto polana manyaman na' poto. Kala ènyamaè rebbhâ, polana rep-ngarep dâri bâbâ. Masa' kèko'. Mon sampè' ngoca' ga' bahaya, tampèntong bi' ko' bhender ko'. Kala pas ènyamaè tongket, kadhâng ètongtong, kadhâng ètekket. Apa kakè, Bu'? Sapa ngoca' ga' bahaya tajâ? Bâgi bâri' salèbâ bi' ko'. Akhèrra ngala' karèwèng, otabâ sè nyama kabingkar ca'na rèng Madhurâ nèka, pas entar ka paimaman bun bârâ'âng Bâson Haji, bun bârâ'âng paimaman nèka pas èghâris, sret. È lem ghâris nèka ternyata ghu ta' pas paddhâng Baitullah. Orèng sè atowaf alèng-lèng è Ka'bah paddhâng dâri ampèl dâri ghâris è bun bârâ'âng paimaman nèka. Mangkana Masjid Ampèl nèka termasuk masjid sè palèng loros dâ' ka Baitullah, karna Ampèl nèka paddhâng Baitullah, paddhâng rèng atowaf dâri Masjid Ampèl. Mangkana zaman kona rèng Madhurâ ghu laghi' nyapo' taon 95-an lambâ'. Rèng Madhurâ nèka lambâ' mon aghâbây langghâr, è bun bârâ'âng paimaman kassa' èlobângè. Ta' onèng mon dhaèra ka'kanto ghulâ ta' onèng. Samè. Kèng mon Bhângkalan, mon bâdâ langghâr lambâ' è bun bârâ'âng nèka èlobângè bunter, bâdâ sè èlobângè kothak. Anapa ma' èlobângè bun bârâ'âng paimaman? Karna nèndhâ dhing Sunan Ampèl sè è bun bârâ'âng èghâris pas paddhâng orèng atowaf. Mangkana pas è bun bârâ'âng lambâ' nèka èlobângè. Orèng kabudhina na' potona sala sangka, lobâng è bun bârâ'âng paimaman nyangghu kennengnganna acopa. Pana bhâjângnga pas èoddhiyaghi, "Rabbi ja'alni muqimas shalah." Khukju, èkokobârâ. Kapana copa, nyambit dhi bârâ'âng langghâr. Patè' sapa acopa'an, yâ? Ternyata mattowana ngaghâ' ajâm kennèng copaè mantona. Mattowana ngoca', "Pappa'an ta' kaè ongghu rè, ko'." Amanto santrè pas ècopaè rè jhâ' arè. Lambâ' amanto bhâjingan lebur bân malem ollè ajâm, ko'. Amanto santrè pas ècopaè. Mangkana akhèrra polana orèng sala sangka kennengnganna pacopa'an, akhèrra mangkèn lobâng bun bârâ' nèka ta' patè osom. Sè osom mangkèn èlobângè ka dâjâ bân lobângè ka lao', kan, cendela. Anapa? Karna acopa nèka mon ka bârâ' nèka makro hokomma. Dhâddhi mon abhâjângnga mon acopa, jhâ' acopa ka adâ'. Mon acopa ka èrèng, juh, sanèka. Ghi, bânnè ka kancana. Mon ka kancana bânnè makro rèya. Terkop marèn. Ka èrèng sanèka lila. Bân mon abhâjâng bâdâ karèna dhâ'ârân è kanto nèka bâdâ karèna, ècopa'aghina. Jhâ' ka adâ', tapè kanto nèka. Otabâ ka budina sokona sanèka. Ka bâbâ. Mangkana sampè' paimaman nèka mangkèn èlobângè sanèka. Dhâddhi mon acopa'a bânnè acopa ka bârâ', polana ka'dinto kennengnganna para malaèkat bân kennengnganna Ka'bah, dhâddhi mon acopa'a ka èrèng ka kacèr. Dhâddhi mon abhâjâng nèka mon bâdâ sè ècopa'aghina, copa'aghi ka èrèng bi' sampèyan. Imma copa'aghi ka budina soko sanèka, imma sampèyan essa' mon bâdâ essang. Dhâddhi jhâ' buwâng ka orèng. Nèka termasuk tatakrama, Ka'. Bhâjâng nèka bâdâ tatakramana ma' lè saè, termasuk bâgiyân kalambhi sè abhâr-ghâmbhâr, ro. Ruku sè bâdâ ghâmbhâr, sè bâdâ bâcana, ro, jhâ' angghuy, Bu. Sè è budina sampèyan, ro, maca kabbhi. Èngghi. Jhâ' rèngan binè', ya Allah, binè' rukuna. Pas sè èangghuy, pas ruku kaènna pemilu, kaènna pemilihan presiden, rowa. Lebur ya, adâ' bâdâ bâcana, dè, coblos di bawah ini, dè. Mangkana ca'èpon kètab I'anatut Thalibin, As-Sayyid Abu Bakar Syatha nèka adhâbuwâghi, makro hokomma abhâjâng al-mukhattat alaihi, al-mukhattat anhu, al-mukhattat bihi, al-mukhattat lahu. Orèng abhâjâng ka'dinto makro ngèbâ sè aghâmbhâr, ta' ollè è attassa bhârâng sè aghâmbhâr, è adâ'eng sè aghâmbhâr, è budina sè aghâmbhâr. Padâ, Ka', sampèyan ta' osa ka masjid, è romana sampèyan ngimami, binèna sè abhâjâng è budina. Kèng kaossa sampèyan bâdâ bâca'anna, kecap manis cap bango terbuat dari bahan-bahan pilihan. Èbâca tèghâ ta' maca Fatihah binèna sampèyan. Jhâ' rèpot mangkèn. Mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan serba rèpot abhâjâng. Adhep ka adâ' dâ' iyâ. Apa ca'èpon bhârâng masjid jhâ' èbâca kabbhi, ayat kursi èbâca, iyâ ta' sè paimaman bâdâ jhâm, jhâmma matè. Apa-napa lè pangkèn la jhâm ngangghuy lampu rowa, rapatkan sop dan barisan, mohon HP dimatikan, duhur jam 11.30. Èpaghemmet sè èbâca. Adhep ka bâbâ, sajâdâna ghâmbhâr Mekka. Ghu ta' pas bâng-labângnga Mekka sè èbitong, tung, duwâ', tello', empa', tung, duwâ', tello'. Mè' nèng bâllu' jhâ' rèngan. Mangkana akhir zaman nèka, hadirin, akhir zaman nèka, napa-napa polè ma'siyat sè ta' ènyo'onnaghina sapora ka Allah. Kalakowan to'at kaulâ bân ajunan nangghing mènta'aghi sapora ka Allah. Napa-napa polè kalakowan dhusa sè ta' mènta'a sapora. Alako ibadah, kodhu mènta sapora kaulâ bân sampèyan mangkèn, hadirin. Apa-napa? Adhu, mon zaman lambâ' mè' ghus-bhâghus, Ka', mon lambâ' heran. Jhâ' mon lambâ' nèka rèng ngajhi sèng malem, ro. Lambâ' kan bânnè madrasah. Mon lambâ' nèka ngajhi nèka langghârân. Mangkat lem-malem molaè ghi' lagghu, ngènep è dhâlemma kèyaè. Bhender? Nyolok, ca'na rèng Bhângkalan èkoca' santrè mosengan. Tao nèng gheddughân mè' pola nyamaè rèng-ghârângan, yâ. Santrè napa nyamana? Mosengan, padâ. Mosengan. Tako' tek-katek keluar. La, apa molaè kadhâ' bhâkang orèng. Ayo, lagi beban sampèyan molaè ghi, ya. Ane kerja gila gitu. Allahumma sholli ala Muhammad. La lambâ' santrè mosengan nèka mangkat malem, molaè ghi' lagghu, ngènep dhâlemma kèyaè. Santrè lakè' tèdung langghâr lao', santrè binè' tèdung è langghâr dhâjâ, lampu tadâ', langghârrâ dâ' labângnga. Mè' aman, tadâ' pa-apa. Èngghi, Ka'? Tadâ' pa-apa, aman. Adhu, mon mangkèn, Ka', sapora. Yâ, oddhiyaghi. Santrè lakè' langghâr lao', santrè binè' langghâr dhâjâ, labângnga adâ', lampuna patè'è, tèngko ghi' lagghu, mon ta' bânnya' sè lebbâr cèccèr, yâ. Èngghi, ko. Zaman, hadirin, zaman kaulâ bân ajunan mangkèn. Èngghi nèka, Ka', zaman nèka mangkèn. Yang menjadikan globalisasi, Pak. Mangkèn nèka sè bâdâ è Jakarta, bâdâ è kanto mangkèn. Sè èkalako è kassa', è kanto èkalako. Sè èkoca' è kassa', è kanto èkoca'. Nah, kala nèka ollèna ca'-koca'an kan ollè di HP nèka. Cong ollèna di Jakarta. Anèka, bimbung soro mellè sarimi, dâteng tanya'aghi, "Bâdâ soso'eng, Cong?" "Kamu nanya." Embu' ngoca', "Enta pok colong marè, gak bahaya, tah?" Ollè dimma? Yâ ollè dâri iyâ, dâri. Mon lambâ' jhâ' dâ' apa-apa, Ka'. Ijâ' palèng ngepol yâ ghellâ' rowa tip sè dâ' baterèna sè aobâ monyèna rowa. Èngghi, kan? Jhâ' lambâ' nèka makè la orèng kalowar aman, Ka'. Lambâ' nèka mon mangkèn orèng nèka ghu bâdâ ngalowar jhâ' ngadâlem. Kèng makè bâdâ è dâlem kamar mangkèn nèka bânnè pas ghântheng. Makè bâdâ è dâlem kamar mon rèya ta' matè sakalè. Jhâ' video call-an mangkèn. Lambâ' makè la kalowar dâ' pa-apa, jhâ' lambâ' makè mandi dimma, bâdâ mandi dâlem. Jhâ' adâ' rèng andi' jeddhing lambâ'. Jhâ' mandi kalowar. Èngghi. Mon ro' Bhângkalan nèka mandi ka somor. Tao nèng kantor sè ma' bân tasè' pola. Bâdâ mandi ka somor kanto lambâ'? Bâdâ. Bâdâ somor kèya. Mon è Bhângkalan lambâ' mandi ka somor, watowana lebur, Ka', mandi ka somor watowana, ro. Molaè ghi' di attas terros lebbâr bân sarong la èbukka'. Pas ètekkem. Èngghi, Bhângkalan. È kanto cèpon jhung sara'an, Ka'. Pan dâpa' ka somor, kapan nèmbâ lo' bisa jhâ' tanangnga karèttong. Èttongnga èpanekkem. Rèng gheddughân jhâ' rèng anter-pènter, terro bisa nèmbâ ghu ta' èpelkot ka budi dâ' iyâ. Èpelkot ama. Bisa nèmbâ sè la dhi-adâ' ta' èkatèla' jiyâ, Ka'. Kèng dhi budi enga' tuyul dan ba'yul. Tapè ghus-bhâghus nèka lambâ' makè nga' nèka, hadirin. Ya Allah, mangkèn jhâ' la zamanna. Mandhâr bi' Allah èpasalamet kabbhi, Ka'. Kaulâ bân ajunan èpabhâjhrâ'â kabbhi. Amin. Èpadhâddhi orèng salamet kabbhi. Amin. Hadirin, pramèla ka'dinto. Mangkèn pottrana sè èsalameddhin ka'dinto tadâ' laèn, kèng ma'lè dhâddhi orèng salamet. Mangkana mangkèn khitan sè hokomma wajib èlaksana'aghi, pas èsalameddhin. Napa salameddhân? Ya nyo'on salamet, ya. Karna bâdâ dhâbuna Allah sanèka dâlem Al-Qur'an. "Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya." Wassalamu, bân samoghâ'â kasalameddhân, alayya, panèka attas kaulâ, yauma wulidtu, arè kaulâ èlahèrraghi, wa yauma amutu, bân arè kaulâ èsèdhâ'aghi, wa yauma ub'atsu hayya, bân arè kaulâ èpajâgâ polè è akhèrat, otabâ è yaumal ba'si. Manossa nèka ternyata parlo salamet è tello' kennengngan nèka, la. Parlo salamet ketika ngallè ka alam dhunnya. Parlo salamet ketika ngallè ka alam barzakh. Parlo salamet ketika ngallè ka alam akhèrat. Sèra sè salamet è tello' kennengngan ka'dinto? Kaulâ bân ajunan orèng tekka hajhât, hadirin. Orèng sè bhâjhrâ nèka, orèng sè bhâjhrâ nèka bânnè orèng sè bânnya' dhunnyana, tapè orèng sè salamet. Makè bânnya' dhunnyana mon ta' salamet, lo' torassa. Bhender. Tapè kan ghulâ bân sampèyan sè èpèkkèr saarèna bânnè salamet, dhunnya kan. Tor kadhâng demi dhunnya bânnya' sè alako haram. Bhender. Padahal makè bânnya' dhunnyana mon ollèna ngèco', hadirin, ta' kèra salamet. Lha manossa ka'dinto sè palèng penting salamet ghâllu. Tor kadhâng orèng nèka sè èangghep barokah, sè èangghep barokah mon bânnya' pèssèna. Bâdâ orèng mondhuk, molè, usaha, pas soghi. Tatangghâ ngoca', "Ollè barokah rè kana', pas soghi." Lha, ghulâ ngabâlâ è man-ka'emman. Soghi nèka bânnè barokah, hadirin. Mon sè soghi èangghep ollè barokah, lha mon sè malarat nyangghu kennèng bâlâ, dhi. Tèngghu molaè dhi pondhuk, kemma bânnya' sè soghi bân sè malarat? Bânnya'an sè malarat. È lo' kaparlo orèng nga' Kholil Yasin rè' jhâng-onjhâng, orèng pas ngoca', "Ollè barokah." Enten bânnè nèka barokah. Barokah nèka bânnè soghi, barokah nèka bânnè è lo' kaparlo orèng. Napa barokah? Ziyadatu khairin minallah. Tamba'an bhâghus dâri Allah. Bhâjângnga èjâgâ lèma bâkto. Pasa ta' toman tobâng. Ka ma'siyat ta' endâ'. Ka pangajiyân entar nga' sampèyan. Nèka barokah makè ta' andi' pèssè, makè ta' andi' ponapa sampèyan. Apana polè bânnya' dhunnyana, pas ghi' èbâdâ'aghi pangajiyân, barokah du kalè rèya. Dhâddhi barokah nèka bânnè dâri soghina. Soghina nèka dhâddhi ibâdâ napa bhunten? Mon dhunnya sè soghi nèka, pas èbâdâ'aghi pangajiyân, abâdâ'aghi pertemuan bân kèyaè, èpadhâddhi sodako, èpadhâddhi infak, ka'dinto nyamana barokah. Makè soghi mon cerrè'. Tapè adâ' è Madhurâ rèng soghi cerrè' adâ', Ka'. Adâ' sè bânnya' cè' cerrè'è. Abâ kabbhi, Ka', makè Kholil Yasin padâ. Manossa nèka tabi'atta mon jhân soghi jhân cerrè'. Ta' parcajâ? Coba sampèyan entar ka Sumenep, ka Sabrang dhisa. Ngèbâ pèssè sampèyan 20.000. 2 èbuwân, 5 èbuwân, 2 èbuwân, 5 èbuwân. Lèbât è embong. Pas bâdâ, "Ontallaghi, ontallaghi untuk pembangunan masjid." Masang napa ta' masang sampèyan? Masang, padahal pèssèna nèng 20.000. Coba kalègghung pas soghi, andi' obâng 5 juta. Atosan kabbhi ra-mèra ro. Lèbât sampèyan, "Ontallaghi, ontallaghi." Masang napa ta' masang? Ta' kèra masang, padahal andi' 5 juta, ghellâ' andi' 20.000 masang. Manossa nèka jhân soghi, tabi'atta jhân cerrè', hadirin. Sapa? Sè nèko emmè kèya. Ca' ghellâ' padâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana sènga', ghulâ bân sampèyan, sè ènyamaè barokah nèka bânnè soghina. Tapè soghi nèka dhâddhi ibâdâ nga' mangkèn nèka nyamana barokah. Sampèyan andi' obâng, bânnè obângnga barokah. Pèssèna sombhângaghi ka masjid, bhunten, nèka barokah sè nèka lho. Sè ènyamaè barokah nèka lan-jhâlân semma' ka Allah nèka nyamana barokah. Paham? Sakejjhâ' aghi' Muharram. Tangghâl 10 Muharram bâdâ jâtèman, kan? Aberri' ka jâtèm, kan? Perhatikan, bâdâ sèttong hadis. "Man massaha yadahu ala ra'si yatimin yauma Asyura, rafa'allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah." Kènga'è orèng gheddughân, tangghâl 10 Muharram nèka mon sampèyan ngosar cèthagghâ jâtèm, maka setiap obu' dâri cèthagghâ jâtèm ngangka' dârâjhâddhâ sampèyan. Mangkana pan 10 Muharram, sarè jâtèm, osar obu'na. Mon jâtèm nèka cèthagghâ obu'na 1000, èosar bi' sampèyan, 1000 dârâjhât sampèyan bi' Allah èangka'. Mon jâtèm obu'na 2000, èosar bi' sampèyan, 2000 dârâjhât bi' Allah èangka'. Mon jâtèm obu'na 5000, èosar bi' sampèyan, 5000 dârâjhât bi' Allah sampèyan èangka'. Pas bâdâ sè atanya, "Mon jâtèmma ghundhul?" Ella ghellâ' terros. Daripada ètahan metto-kento' ka ghellâ'. Padâ makè ghundhul osar, Ka'. Kèng ta' langkong rèng gheddughân jâ' pas karo ngosar cèthagghâ bâriyâ. Berri'i pèssè. Obu' èpasalbut. Ma' ta' arèya aberri' pa-apa sakalè. Bânnè karo nèka hadis, bâdâ hadis laèn polè. "Ana wa kafilul yatimi kahataini fil jannah," ca'èpon Kanjeng Nabi. "Sèngko' bân orèng sè nangghung jâtèm padâ bân duwâ' ghârighi' rè' sowarghâ." Artèna, padâ maso' sowarghâ bân Kanjeng Nabi. Meskipun sowarghâna bânnè sowarghâ sèttong. Ta' kèra apolong, jhâ' rèngan lakona laèn bân Kanjeng Nabi. Dhâddhi jâtèmma osar, tapè berri'i pèssè, jhâ' nèndhâ rèng Bhângkalan. Jâtèmma èpongghâ ka attas kabbhi, èosar robung dâgâ salbut. Sala ta' aberri' pèssè, dâpa' ka attas entar atanya, "Embu'ung marè alakè, yâ, èko?" Sala ta' aberri' embu'ung èperri, yâ, rèya. Tapè nèka Bhângkalan, Ka'. Mon è kanto tadâ' bhidhâna. Pramèla ka'dinto. Enjâ' bahaya rè, Ka', la, kadhâ' rè. Ghulâ ghu mon ngonjhâng ghulâ polè, jhâ' bâghi entar nèka, nè. Hah? Kaya? Tèngghâl ghulâ sè anu, ghulâ ghu. Ayam mbak molè nèko ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng sènga', dân ghulâ masènga' hadirin è man-ka'dimman, mon urusan bân yatim nèka tè-ngatè. Mon sampèyan abâdâ'âghin acara Muharraman, pas mènta sombhângan ka orèng èparèngaghina ka yatim, kalimatta jhâ' ta'yin, jhâ' muayyan. Mohon sumbangan untuk anak yatim. Jhâ' karo sanèka tambâi. Mohon sumbangan untuk anak yatim dan keluarga yatim. Garing du'afa sanèka. Jhâ' coma untuk yatim, tapè keluarga yatim dan du'afa. Anapa mè' parlo ètambâi sanèka? Karna mon pas yatim panèka ollè obâng dhi' sampèyan, pas èkabelli bherrâs, bherrâs sè ètana' dhâddhi nasè'. Mon coma untuk yatim, maka keluargana yatim sè laèn ta' ollè ngakan ka nasè' nèka. Kodhu tè-ngatè mon bân yatim, la. Urusan berrâ', hadirin. Jhâ' sampè' adhâ'âr artana yatim. Mon pas yatim andi' tarètan, tarètanna ta' yatim, ta' ollè ngampong nasè' nèka. Mon yatim andi' sapopo, ta' ollè ngampong, hadirin. Sènga' tè-ngatè mon ghâdhing yatim. Dhâddhi kabâlâ untuk yatim bân kalowarghâna yatim sanèka. Bân dân kaulâ serrèng mangghi, biyasana yatiman nèka bâdâ'âghi acara mon è Bhângkalan, Ka'. Yatiman 10 Muharram pas bâdâ acarana, bâdâ terop, bâdâ sound system, bâdâ pangajiânna, biyasana. Nèka è Bhângkalan, sami. Kaulâ ngabâlâ è man-ka'dimman, karna bâdâ kasus kejadian è tempat laèn, kaulâ toman ècarètaè, long-mapolong obâng ollè 50 juta, 20 jutana untuk acara, terop, salon, bân konsumsi, sè èbâghi ka yatim 30 juta. Mon sanèka carana, bânnè ollè ghânjhârân, naraka kabbhi marèna ghi. Dhâddhi mon kèng abâdâ'âghina acara, acarana kodhu bâdâ sè nangghung laèn. Obângnga yatim sè 50 juta ta' ollè li-ghuli, hadirin. Karna yatim ta' parlo ka terop rèya. Yatim ta' parlo ka sound system nèka. Jelas. Dhâddhi ompama mènta sombhângan ollè 50 juta, 50 juta kodhu bâghi ka yatim kabbhi. Ta' ollè terop ngala' ka pèssèna yatim 50 juta, ta' ollè. Sound system ta' ollè ngala' pèssèna yatim. Konsumsi ta' ollè ngala' pèssèna yatim. Taon bâri' kaulâ maènga' è Mekkasân, Ka'. È Kuwèl, Mekkasân kaulâ ngabâlâ. Sènga', acara ta' ollè ngala' ka pèssèna yatim. Terop ta' ollè ngala' ka pèssèna yatim. Pèssèna yatim ta' ollè untuk sèwana salon. Pèssèna yatim ta' ollè untuk konsumsi. Pas bâdâ sè nyambit dhi bâbâ. Mon untuk sè acerama. Dhâri senjata makan tuan, ca'na kaulâ. Wah, dâ' remma, ca'na kaulâ. Mon èjâwâb, "Oh, mon sè acerama ollè," maso' naraka potthon kèya. Mon kaulâ ngoca', "Haram," kaulâ sè ta' ollè. Ta' apa repot. Èjâwâb ollè, kaulâ maso' naraka. Èjâwâb haram, kaulâ ta' ollè. Iyâ, jhâ' rèngan hokom bi' kaulâ kabâlâ. Makè la untuk sè acerama, mon ngala' ka dhing yatim, hokomma haram. Dhâddhi pala tadâ' makè sè acerama, dinah ta' osa ghântè'è bengsinna. Kèng mon sè acerama bengsinna lo' èghântè'ana, kabâlâ bâghi' dhiyâ-dhâ. Iyâ, jur-jujuran lo bâghi' ngonjhâng ro kabâlâ, pala tadâ' lo' apa-apa. Ta' langkong, Tat, èso'ona rabuna. Ka' kemma, kageddhughân, acarana jâtèman. Kèng sapora, Tat, nèka acarana noro' BPJS. Noro' askes. Gratis. Lha iyâ. Dhâddhi kaulâ kan ghâmpang jâwâbbhâ. Dhu ta' langkong saporana, kaulâ sè tello' ta' bisa hadir nèka. Lerres èko. Nah, termasuk anu rè, anggota Al Zaitun mon ca'na dhi-kandhâna. Ponakanna Panji Gumilang. Kala dâ'-padâ'â sampèyan. Du'aaghi terro ollè hidayah ma'lè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sampèyan dhâggi' dhunnyana èghuna'aghi ka jâtèman, dhunnyana èghuna'aghi dâ' ka parkara bhâghus, nèka sè ènyamaè barokah. Jelas ènggi? Sapora, sapora. Kholil Yasin nèka, èjhâng-onjhâng sanèka. Orèng pas ngoca', "Ollè barokah Kholil." Lha, barokana bânnè èjhâng-onjhângnga nèka. Kholil Yasin sè ngoca' nèka bisa ngalakon ten ka sè èkoca' nèka. Mon ghulâ ngoca' ka orèng, "Torè sè abhâjângnga," ta' abhâjâng, potthon tè. "Torè palambâ'," Kholil Yasin pas cerrè' ompamana. Asllina cerrè' kèya, Ka', Ka'. Maka hadirin, makè la apidato kèng mon ta' bisa ngalakon dâ' sè èkoca'aghi, ta' barokah, Ka'. Sè barokah nèka mon sè èkoca'aghi ghulâ, pas bisa èamallaghi. Mandhâr ghulâ bisa ngamallaghi, ma'lè padâ barokah padâ bân sampèyan. Amin. Amin, Allahumma. Dhâddhi barokana neng nèka, hadirin. Bisa ngalakon apa bhunten? Ghi jhâ' ghulâ nèka lakar bânnè ana'na kèyaè, Ka'. Ghulâ nèka ana'na rèng tanè. Asli, ana'na rèng tanè. Mangkana mon tapangghi bân Kè Musleh, ca'èpon Kè Musleh, torè Kè Holil, aghâbây grup KNL, Kiai Nasab Luar, èko. Kiai kèng nasab dhâr-nyaladhâr, teman-teman. Iyâ, jhâ' bânnè ana'na kiai. Kaulâ nèka Kholil Yasin. Yasin nèka bânnè nyamana bapa' kaulâ, bânnè. Di Sorbhâjâ kan bâdâ Kè Usman Yunus. Kè Usman kassa' asmana, Kè Yunus rèng seppona, Kè Usman bin Yunus. Kaulâ Kholil bin Yasin. Bânnè, kaulâ nèka Kholil Yasin nyama kaulâ dhibi'. Bapa' kaulâ bânnè, bânnè Yasin. Jhâ' bapa' kaulâ rèng tanè. Sala rèng tanè orèng lambâng. Dhâddhi bapa' kaulâ nèka nyamana nyama kona. Sapa nyamana? Bapa' kaulâ nèka nyamana Marikan. È dimma bâdâ kiai nyama Marikan, ta'? Bâdâ kiai nyama Kiai Marikan. Adâ', jhâ' lakar bânnè kiai bapa' kaulâ. Dhâddhi kaulâ mon tanya'aghi bi' orèng, "Lè sampèyan nyamana bapa' Yasin?" Bânnè, bapa' kaulâ nèka nyamana Marikan. Kèng ma'lè ta' kala ocolan, kèng bapa' kaulâ Marikan nèka rèng India, ko bi' kaulâ. Mas, èngghi, bapa' kaulâ nèka empa' satarètanan. Sahrul Khan, Salman Khan, Amir Khan, pas Marikan jhâ' dâ' ngodâ. Dhâddhi kaulâ mon apidato pan alagu India, orèng pas mantep, Pa'. कि जीवन में लाया के तूने कबेरा सवेरा, जब तुम ही या नहीं। Nah, kan? Cè' nyagu ponakanna Sahrul Khan, oh, biyan. Enten lo' aghellâ'. Arè kaulâ engko' mon nyajâng polè, mon bâdâ engko' ta' kèra ghellem, dah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi barokana ka'dinto, hadirin. Bânnè bâdâ è dhunnyana, tapè dhunnya èghuna'aghi bhâghus nèka barokah. Sè ènyamaè barokah nèka bânnè èlo kaparlo orèng, tapè mon kalabân èlo kaparlo orèng, pas abâ' ngastètè ka'dinto barokah. Kadhi ajunan mangkèn nèka lho, hadir ka pangajiân, tandhâ kèng ajunan nèka barokah. Amin, kote. Allah, cengngeng. Èwa-duwâ'aghi dâ' iyâ gheddughân rèya. Amin, Allahumma. Nah, dâ' iyâ. Nèka barokah sampèyan. Mè' koca' barokah. Karna sampèyan mangkèn sè toju' è kanto, sè lèngghi è kanto, nèka sampèyan bhâkal maso' sowarghâ kabbhi budiyân. Ghellâ' sareng Kè Abdullah Anwar ampon èsampèyaghi bahwa lèngghi kalabân orèng ulama, lèngghi, kèjhâ' kèyaè mangkèn sè rabu. Nèka bânnè coma kantha, hadirin, bâdâ kètabbhâ. Kètabbhâ nyamana Kètab An-Nawadir. Ètolès sareng Al-Imam Syihabuddin Al-Qulyubi. Orèng nèka toju' è tempat, sè tempat nèka bâdâ orèng alèm, bhâkal salamet maso' sowarghâ. Amin. Kèng toju', Ka', lo' sampè' pas ngajhi nga' mangkèn. Kèng toju' è sèttong kennengngan. Sè kennengngan nèka bâdâ orèng alèm, bâdâ orèng sè andi' èlmo. Sampèyan lèngghi è tempat, è tempat nèka bâdâ orèng alèm. Ca'èpon Al-Imam Syihabuddin Al-Qulyubi nyarèta'aghi dhâbuna Al-Imam Ka'bil Ahbar, ètolès dâlem kètab An-Nawadir. Orèng sè toju' sèttong kennengngan bân orèng sè andi' èlmo budiyân bhâkal salamet. Amin. Mangkana ca'èpon ulama, "Man jalas, janas." Orèng nèka mon apolong, bhâkal èpapolong. Napa ca'na sè èkapolong orèng nèka? Mon apolong bân rèng juwâl mènnya', makè ta' mellè, ro'om. La bukka', oddhiyaghi sabâ', bukka', oddhiyaghi sabâ' nèka. Ro'om. Apolong bân rèng bâr-obbhârân, makè lo' taobbhâr, ameng. Èngghi. Toju' apolong bân malèng, makè ta' ètangkep polisi, ècurigaèn. Toju' apolong bân kèyaè, makè ta' èberri' berkat, èangka'è gheddhâng, èangka'è anggur, èangka'è apel. Kèyaè ghi' ta' nyambu', sè noro' abi' tello'. Èngghi, kan? Kaulâ toman ètelpon sareng Nyai Hajah Hayyina. Onèng Nyai Hajah Hayyina Lumajang, penceramah rowa, Bu'. Ri-bâring sè viral è Facebook, sè pidato dâ' iyâ rowa, "Ibu-ibu, sampèyan mon ngandung, mon lahèrra terro ghâmpanga, mano'eng lakèna cabbhur ka lem gellas." Sè kowaro. Èngghi kan, kan viral ri-bâring Facebook ghi. Nah, kassa, Nyai Hajah Hayyina kassa, toman nelpon ka kaulâ. "Yâ, dân kaulâ terro entara ka compo' sampèyan." "Oh, sakalangkong, Nyi. Jhâ' kaulâ ngonjhâng belum tentu bisa." Wah, entara dhibi'. Èngghi kaulâ kèng ghi' entara ka Mekkasân, palèman ambuwâ. Adhu, polana katamoyna Nyai Hajah Hayyina ghâjâ' èrowa sa'-massa' bi' kaulâ è roma, èrowa yap-siyap, Pa'. Sè man-nyaman rowa pakalowarga kabbhi. Polana Nyai Hajah Hayyina sè ka compo'a. Saamponna dâpa' ka compo' Nyai Hajah Hayyina, nyaèna ta' adhâ'âr sè noro' dâ' karèn pa-apa sakalè. Nèka sè èkoca', "Man jalas janas." Orèng nèka mon apolong bhâkal èpapolong, hadirin. Mangkana mangkèn sampèyan nèka barokah. Mangkana sènga', mon bâdâ pangajiân, entar, Ka', entar. Dinah lèngghi dâ' iyâ lo', Bapa'. La toju' sanèka. Sampèyan toju' 3 jam bâghellâ', kan? Bhender, kan? 2 jam, 3 jam. 3 jam nèka sampèyan ètolès adzikir. Mon bânnè kèng sanèka sampèyan ta' kèra kowat adzikir 3 jam. Buktèyaghi ghu' malem, marè bhâjâng maghrib, toju' dhâbârâ' dâ' iyâ. Mon pas dâri kol 6 sampè' kol 9 ta' aghuliyân sakalè. Jâgâi. Ngèdhâ ta' kèra kèng adzikir jâ. Tapè sampèyan mangkèn ko' roko'an sambi nang-tennang, sambi ngènom kopi, ètolès adzikir, Ka'. Jâgâ'â todus polana marè ngala' berkat. Apa kan iyâ, kan? Apa kan èngghi? Ghulâ maghi apidato sampè' kol 3, sampèyan ta' kèra molè. Kan todus sè nèntènga berkatta jâgâ dhibi'. Pas apidato sampè' kol 3, bâghun dâ' iyâ, Bâbâ. Èkèng dâpa' ka bengkona rowa engko' èpèsoè. Colong Holil cè' lanjhâng, èko. Apidato ngala' saojhângnga. Paramèla ka'dinto. Dhâddhi mangkèn ka'dinto dalam rangka "Wassalamu alayya yauma wulidtu." Ènyo'onnaghi salamet ka Allah bâkto lahir ka dhunnya. Maka Ananda Raihan Nawardi Khalis, tor jhughân Ananda Muhammad Rainan Alfariski. Sè duwâ' mangkèn nèka èkhitan, sèttongnga pas èakikoen, ènyo'onnaghi salamet ka Allah. Sè èkhitan, mandhâr bi' Allah èpadhâddhi na' poto sè soleh. Sè èakikoen, mandhâr bi' Allah teppa'a dâ' ka dhâbuna Kanjeng Nabi sè ghellâ' èdhâbuwâghi sareng Kè Abdullah Anwar, "Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi." Setiap na'-kana' èghâdhiyâghi kalabân akikona. Al-Imam Ahmad adhâbu, "Wa fassarahu Ahmad wa ghairuhu, anna man lam yu'aq lam yasyfa' li walidayhi yaumal qiyamah." Na'-kana' sè ta' èakikoen bi' orèng towana, rèng towana mampu akiko, kèng ta' èakikoen, maka lam yasyfa' li walidayhi yaumal qiyamah. Ana' nèka ta' kèra nolongè rèng towana è akhèrat mon rèng towana maso' naraka. Kèng mon ana' nèka èakikoen, pas rèng towa maso' naraka, pas ana' maso' sowarghâ. Rèng towa sè maso' naraka burung bi' ana' ètarèk polè, ta' èbâghi èghibâ dâ' ka sowarghâna Allah. Mon mampu akiko, mon ta' mampu dinah akèkèt bâlâ bâbâ. Pon, paham, paham, ghi? "Wassalamu alayya yauma wulidtu." Akhèrra nèka pas èghâbây dalil bi' ulama NU, mon lahir ana' nyo'onnaghi salamet. Akhèrra, setiap ana' lahir, bi' kaulâ bân ajunan èjâgâ. Rembi', langsung adâna è kopèng kanan. Ikoma kopèng kacèr. Mangkana sè langkong saè, mon rajina sampèyan rembi'â, sampèyan noro' ka dâlem. Arapa mè' èpakon noro'? Ana' kapan lahir, kassa' ma' langsung bisa èadâna, Ka'. Ana' ghulâ lahir, binè'. Pas bi' bidhânna èghibâ'â ka dâlem. Bi' ghulâ tanya'aghi, "Ghibâ kamma, Bu?" "Ghi' èpandi'na." "Kèng adâna ghâllu, Bu." "Enten, Tad, pandi'i ghâllu, kalambhi'i pan bersè adâna." Bi' ghulâ èghâbâlâ, "Enjâ', adâna ghâllu dinah makè lo' bersè. Jhâ' bânnè entara ka pangajiân, jâ." Anapa? Ma'lè sè maso' ka kopèngnga, dâ'-adâ' kalimat Allah bân kalimat Muhammad. Nèka ma'lè maso' ka adâ'. Sebelum kalimat laèn maso', ma'lè kalimat Allah bân kalimat Muhammad maso' ka adâ'. Karna mon ghâlluwân sè èghibâ ka jeddhing sè maso' ka kopèngnga ka adâ', andhok, sikat, sabun, odol. Adâna ghâllu. Karna makè èadâna, adâna bânnè abit sakejjhâ', Ka'. Bânnè padâ bân adzan Jum'adhân rowa. Bânnè, Pak. "Hayya 'alas shalah." Mon pas adzan dâ' iyâ, capo' tombu ghighina. Enjâ' adzanna adzan dâ'-pandâ', sè pentèng kalimatta cokop. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka, ta' osa laguwaghi, ta' osa palanjhâng, jhâ' jâ-kajâ tako' jebbol kopèngnga. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kèng mon lo' biyasa adzan, latèyan, Ka'. Ngapallaghi tako' lopot. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ana'na mella' tellasan jâ, Pak, èko. Iyâ, ghellâ' sampèyan mangkèn. Arè bâghellâ' sè ngalè ngetthok rèya, arè bâghellâ' nè. Lalo molè. Paham, paham, Ka', ghi? Jelas, ghi? Adzan sè kanan, iqamah sè kacèr. Terus, Maca'aghi Al-Qadr tello kalè, Ka'. Sè kanan, sè kacèr maca'aghi Kulhu tello kalè. Pamarè bânnè Kulhu, Kulhu. Tenterraghi aghi nèka. Lalu mulai, sè nyamana nèka. Sis, mulai. Hadirin, bhâji' sè èadâni sè kanan iqamah sè kacèr ca'èpon ulama, salima min ummis sibyan, salamet dâri panyakèt sè nyama ummis sibyan. Ca'èpon rèng Madhurâ, sabânan. Jelas. Sè maso' kaadâ' kalimat Allah bân kalimat Nabi Muhammad. Èmaca'aghi Al-Qadr tello kalè, Kulhu tello kalè. Napa ca'èpon ulama? Mon bâdâ bhâji' èmaca'aghi ka'dinto, hadirin, maka bhâji' nèka molaè lahir sampè' matè èjâgâ bi' Allah, ta' kèra nyeddhing dâ' kalakowan zina sama sakalè. Amin, kote. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Sampèyan mon entar ka pangajiân, Ka', makè lo' nyambita aghuli lèkè dhiyâ, Ka', dhiyâ. Ma' lè temmo jâ' ghi' odi'. Oh, gheddughân, lebur kok dinna. Apa bit-kobit ya? Allahumma sholli ala Muhammad. Terus, mon la sanèka marè saè, pas bâdâ tahnik. Napa tahnik nèka? Nyarè dhâ'ârân manis sè bânnè massa'an apoy. Nèka tahnik. Manabi è Mekka, korma. Tao gheddughân, pola accem. Korma mon andi', ta' andi' gheddhâng padâ, katès padâ. Ghibâ ka kèyaè. Kè Abdullah, ka kè salaèn nèka. Kèyaè, tahnikka kèyaè. Dhâggi' bi' kèyaè sè manis nèka èdhâ'âr, tapè lo' èdhâ'âr kèyaè. Dhâri lèsanna kèyaè èkala' èsabâ' ka colo'na na'-kana' nèka. Sè maso' ka kopèng kaadâ' kalimat Allah bân kalimat Muhammad, sè maso' ka tabu' tafa'ulan wa tabarrukan minal ulama. Hari ketujuh, terus, nyamana pabhâghus, nyamain. Terus, obu'na ghunthèng. Ghunthèng. Mangkana mon shalawat ala asyrafil anam kan bâdâ biyasana bhâji' èpajhâlân èberri'i ghunthèng ka sè kèyaè kan ghi. Ghunthèng. Kabbhi patadâ' obu'na, pas tèmbhâng. Bârâmpa berrâ'na obu'? Satengnga gram. Asadhâka emmas saberrâ'na obu'na nèka dhâggi'. Mon berrâ'na satengnga sa'on, ya asadhâka emmas berrâ'na sa'on. Omor 7 arè. Omor 7 arè. Jhâ' omor 7 taon, 2 kilo dhâggi' obu'na dhâggi'. Tapè nèka sonnat, ta' èkalako ya ta' napa. Dhâddhi obu'na ghunthèng, bârâmpa mili, obu'na berrâ'na ternyata 2 mili, ya sadhâka emmas 2 mili. Dhâddhi ka, sadhâka. Terus. Marè, apa ghi' buru? Tahnik. Tahnik marè, terus obu'na marè, terus pas tasmiyah, nyamana pasaè. Nyama pasaè. Nèka, nèka kan la èsaè kabbhi nèka. Marè nèka. Napa marèna? Terus akikoh. Mangkèn nè. 7 arè. Lepas di 7 arè, ta' napa. Ponapa polè? Khitan. Khitan nèka jhughân ca'èpon ulama ollè ètakjil ketika 7 arè. Bân sè langkong saè arè 7 arè. Yauma sabi'i wiladatihi, arè kapètto' dhâri lahèrra. Cuman sè wajib qabla bulughihi. Sonnat nèka, khitan nèka sè wajib sebelum bâlik. Cuman èsonnat arè kapètto' nèka saè. Nèka èkalako, akhèr pas èsalamet dinga' mangkèn nèka. Meskipun ta' persis 7 arè, ya ta' napa, nga' mangkèn khitan kan lo' persis 7 arè mangkèn nèka. Akikoh kan lo' pas 7 arè, ta' napa, hadirin, pagghun ollè kasalameddhân. Bân insyaallah nèka pagghun maso' ka dhâbuna Allah, "Wassalamu alayya yauma wulidtu." Samoghâ arè kasalameddhân, arè, samoghâ kasalameddhân èbâghi kaulâ arè kaulâ èlahèrraghi, mandhâr padâ ollè barokana. "Wa yauma amutu," bân arè kaulâ matè. Nèka èterrangngaghina ghu'-lagghu' mon acara haul pola èonjhâng polè. Lanjut kè. Udah nèka di kantor nèka langsung ka Jhâbâ, Ka', ta' molè ka roma, udah langsung pas ka Jhâbâ. Sampè' 3 arè udah baru amolè polè ka compo'. Dhâddhi nyo'on du'ana mandhâr padâ sehat, ghi. Mandhâr padâ salamet. Ngghi? Sè èpadâpa' sanaos sampè' aghâjâ' mandhâr bâdâ'â manfaatta. Khudz ma shafa wa da' ma kadar. Tèghâl bâ' jhubâ'eng buwâng ghus-bhâghussâ pondhut. Tèngghi. Jhâ' rèpot, ta' èghâjâ'i sampèyan ngèdhâ. Kaulâ, èngghi napa èngghi? Aongghu dâ' iyâ. Adhu bânnè ngartè ajhâilan. Dhâddhi, tèghâl jhâ' ghâjâ'eng buwâng, ta' osa pondhut. Sè manfaat bâk kabâlâman. Ghi. Jhâ' ghâjâ'eng ghellâ', mon dhing nèka ghellâ' jhâ' ghibâ molè dhing nèka ghellâ'. Tako' pètanya'aghi, "Apa polana pangajiân?" "Tao, soso rajâ, korè ghellâ' sè ngoca'." Jhâ' ngalèng sampèyan ghellâ'. Dhâddhi, bâ' jhubâ'eng jhâ' bâk kabâlâman. Ghus-bhâghussâ bâk kabâlâman, mandhâr bâdâ manfaat lagi. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampayaghi, kasala'an mornè ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân pribadi, nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.